kha li val deuh Pasian in cidamna hong pia mate, a diakdiak nu le pate giving tawling ci lo a maw, Monday ni computer class hi ta leh, nasep man ciang mate, citizenship class ahi zong, tuni ah kawm khat a kigawm thei manin maw, nuam mahmah hang. Kilamthakna mate, pilna khat bek, khantohna khat bek ngah dingin hong lamen ing, hong lamen ing ei. Mate, Noel le na kithei uh hia le? Kithei mah. Thei maw? Ok, ok. Mastermind email ai kei le Nantal email a mate. Na na khak zel un ci zong mate. Na lung ua len ciang. Man tuam tuam khong zong na koih ta ding mate. Ai na le. Ai na le. Zawl lai ahi lo maw? Zawl lai. Ina, tua lo citizenship class te zong mate, bangci dia, 100 question, 200 ci bai zong mate, tua mal khat mal nih kilamthakna ngah ngiat dingin hong lamen ing maw. Ina dena khut i kibet mah bangin mate, sia siamahte zong khatvei i ah pan lungdamna kohna khut beng leuleu ni mate. Tua zong full time nasem, full time sang naupang mate. Innsung thapaina sem sang kah, tua khit ciang nitak gim mahmah ding, tawl mahmah ding mate. Ahi hang a hun uh, hong Pasian a itna le nu le pa hong it, hong zahtak, hong deihsakna tawh mate, a hun hong pia ahih manin tua lungdam mah, lungdam i ko hang ei maw. Ina, Mastermind Organization i cih pen tawmkhat a thu gen ning mate, a thei zaw om ding, a thei lo zaw om ding, tua khit ciang kei hun a mansak ci maw. Ina, 2018 mate, Mastermind Organization kipankhia ina, ORU sang manlian ko lawmta teng li ci ni. Ina, Sia Samuel mate, Sia Piangpu, Sia Thang Buai Buffalo, New York ah maw. Sia Piangpu pen Kentucky Bowling Green ah, Sia Samuel bel tua, ya, i biakinn ah mate, FJ pawlpi ahi na. Tua le kei ko teng li mate, khatvei kimu khawm ina, Pasian in pilna sang hoih tang kahsak thei mate. Tua hi na, en i mipite a ding, i community a ding mate, i minam a ding, Pasian a ding bang sem khawm thei ding ci thu ngen. Tua teng tua hi ci om phot. Thu ngen. Ina, tua le khatvei kimu kik leuleu ina thu ka nget uh ciang Pasian kammal bang pia hiam ci leh, Pasian in ama lim le mel sun ang bawl ngiat e. Amen. Mate, ina, khatveivei nu le pate i zong, ko khangnote ngiat zong ci ni ei. Mi ban i kisak lohna zong om ding e maw. Thanem i kisakna om ding, bangci le pau le ham, siam, nasepna i zong mate, siam i kisak lohna om ding. Ahi hang, tua pen mihing muhna mate. Ahi hang ei Christian ten Pasian kammal in bang ci hiam ci leh, ama lim le mel sun ang bawl ngiat mate. A pil a cim hong hisak ngiat, hong qualify ngiat Pasian hi mate. Tua ahih manin zong a min mahmah pen Mastermind ci na. Master i ci ciang i siate mate. A siam, i siapa i mind ci ciang lungtang mate, lungsim. Tua ahih manin a Mastermind i ci ciang mate, Pasian i lungsim a pua mimal kim khat ciat hi hang ci tua a thakin hong phawksak nuam ing ei maw. 2018 a kipan ina Topa thupha tawh bangci ding a, na hoih tampi kisem thei ci ni. Tun kum 8 hi ta ina, kum 8 dong zawhpih Topa tawh lungdam ko hang ei maw. Ina lungkiatna haksatna tuamtuam tampi om ahi hang tua mah bang ina na hoih tampi kisem kha mate. Ina citizenship, computer, tua lo, banga ESL ci dan mate, tutoring, tuition maw. Tua lo COVID ma bang, driving license mate, motor hawl bang kisinsak e. Ina COVID hong tung lian ina tua pen, biakinnte a tuamtuam kikhak ciang tua bel kikhawl bawl maw. Tu kum, kum thak ahi a khat a, tua tuma kum 7, kum 6 kum 7 lai a kipost video pen, nute khat in na mu ina Sia Piangpu na hopih a. Tu kum hi ta. Sia Piangpu mawtaw koi a sin ding ci. Mate, ina, na man khin liang ta pawlkhat bang, a mawtaw tawh thun nading a, a seat belt thun phei cih khawng mate. Tua dan tawh bangci dia, tua teng pan kipan toto ina, Topa thupha tawh a ong tampi tak zong mate. Ina tua bek tham lo ina, nun, bangci dia, khatpeuh i phattuam theih nading mi tampi tak mate. Hih Mastermind tungtawn ina, bangci dia, biakinn tektek ahi lo ang mate. Ei omna mun pan pilna lam tawh, hoihtak bangci dia, a mi bangin sim leng bang bel, Topa thupha tawh tul val bang pha ta lo hiam mate. Kum tam biak tua teng, bangci dia outreach kibawlsak, ki reach out zo hi ci mate. Tua zong gen nuam ing ei. Ina tuni ka gen nop bulpi bel na vekpi tungah lungdam, sia siamahte tungah lungdam ina, mastermind lian a makai teng pen mate tu laitak board of director thum om maw, Siamah San Kim, Sia Thang Bawi tawh kei tawh ina, a president pen tu laitak ken ka sep laitak maw. Ina hong make sense ning ina, ya Sia Lianpi pen amah IT mate. Hih theih loh nei lo. A hih theih loh tawm zaw. A hih theih tawm. Sia Lianpi maw. Hi ciang ua a nungah Siamah Muang Nu mate, amah education director. Hi ciang a gei-ah mel hoih mahmah mate, Sia Kimpi maw, amah pen finance lam sum le pai tua lo, tax pa zong hong huh thei ding hi ci mate. Hi ciang a gei-ah Cingno mate, amah bel season siamah a kipat pana hong huh ngiat mate, hong panpih ngiat siamah hi ci tua teng hi na. Hong kihel thei lo pen Siamah Lun Nu maw, amah bel nau a nei zawh ci ni, hun ding haksa ina, a yang Siamah Lun Nu zong amah pen numei cidamna lam tawh kisai maw. Amah tua program tungtawn a pong tampi tak kiam ci khawng teci panna khawng zong tawmtawm om e maw. Ina, tua hi na, tua lo, mangngilh lo mia le. Tua le hih biakinn hong kawm ngiat mate, Pastor Eric le hih South Tulsa-te tungah zong lungdam ko ngiat hang ei maw. Amau kong hon ngiat mate phal taka. Ina, tua le tukum lungdam ko nopna khat a bang om lai hiam cih leh, tukum hih i kipat ding ciang computer laptop khat tek kisam ta e. Tua hi ciang koi cih peuhmah ding mate. I mastermind pen sum i ngah zahzah sia siamahte tu le a vekpi a a lut le a pusuak kikim lianlian ahi ciang maw. Ina koi cih peuhmah ding ci, team a kikum thu zong ngen. Ina tua computer class diakdiakte bang pas, mi khat in computer khat tai zat theihna pen, ya, Siamah San Kim maw, Board of Director Siamah San Kim ina a bei teng khempeuh, i leina khempeuh hong sik maw. Tua zong Siamah San Kim tungah lungdam ko hang ei. Tua khit ciang, ya, Sia Kimpi i a nasepna tungtawn a computer pawlkhat amau donation ding a koih e. Gentehna 1000 mante bang 200 khawng ang leisak ci dan maw. Tua hi na Sia Kimpi tungah zong lungdam, ama tungtawn a nasepna a maipha Pasian in hong pian mate. Computer 10 kim a ya, 10 kim, a man tawm mahmah, discount man tawm kingah lai cia maw. Tua hi na tua computer nuam taka pastor la zang thei hi hang ci mate. Tua hi kei leh khat i zat pen nih le thum in hih khawm ngeingai leng i lawkin mahmah nading teng tua hun bei ding ahi cia maw. Tua hi na tua zong special recognition maw. Tua teng hi ei, lungdam ei, vekpi tungah Topa tungah maw. Middle class om ni, om i hih ciang a maw. Tua ciang ina, ei mimal, mimal ina introduction khat le khat bangci ding a kimaingap theih zawk nading, kitheih zawk nading ina khat le khat bangci ding a ki introduce na cih nei khawm leng lunggulh ing ei, i vekin a maw. Ina tua pen, numan nang pan ina pan nin la maw. Ina na min ahi zong nang tua tungah bang sin ahi zong maw, tua khit ciang ina na gen nop bangbang ei, na nasepna innkuan thu ahi zong maw. Cih dan. Ok, numan pan pan nin la, khutbetna tawh mawk nei le. Gen leng bel hun kicing lo le ciang. Ina ka min pen Numan maw, Lian Khan Man maw ka minpi. Sarah Man cih khawng zong kithei maw. Tua in cin tu ciang, ka omna uh pen Cing sungah om ung maw. In pawlpi pen Full Gospel pawlpi ah om ung tu laitak tu ciang. Kei bel ka nasepna Aeon a maw. In tuni zong Aeon pan kong tai kei ven them kha rong za kai. Ai ve lungdam e, cidam a kimu thei lungdam maw, mi kim Topa. Full Gospel pawlpi ah numei makaipi hi e. Amen. Ok, amah pen computer class ong kah hi e. Lungdam mahmah i mete computer zong i theih loh tampi tak maw, thei leh ina lungdam mahmah. Mailam ah zong thei leh nuam semsem ang ci maw. Lungdam mahmah, tuam gen leh nuam tak maw. Lungdam lua, lungdam lua. Ok. Tun a ban ah, nunia, a ban takin a pai nin la khutbetna tawh maw. Computer class, nai nga le la nai.